Snăn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai dơ̆ng kơmơi kơm đung hăng tơlơi mơthưr. Ană čar kơmar ta lĕ kơmơi ƀuh ră anai lu kơ tơlơi pơmưč mač, pơñik ñak kơ met wa plei pla, ană khua, ta đưm đă, đưm đă hlâo dih. Anŭn kâo hmâo lăng sa video, ñu hmâo bình luận lĕ, ñu lĕ abih bang bruă gih ngă lĕ, ƀu djơ̆ ôh hơdră kơ ayŏng adơi plei pla ta. Kơnơ̆ng kơ bruă ơi Wia Mơthôm kơ Ksor anŭn yơh djơ̆. Anŭn kơmơi tơlơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah khăp pap abih bang tơ ih, mơi yơh lĕ kơ ta kơ ƀuh. Tui kâo kơsem lăng, tui kâo pơñen abih bang bruă. Pơ ta lĕ thâo kơmpŭ kơ met wa, thâo lŏ gŭ kơ ƀuôn sang. Ơi yă đưm đă hlâo hmâo djai laih. Đa đa arăng ră ruai anai rơnŭk ta anai ƀu djơ̆ ta krŭ tơ phrâo, phrâo đưm ôh. Phrâo đưm lĕ ñu krŭ lĕ pơdjai mơnuih, ñu lĕ ƀuh yơh. Ta lui yơh tơlơi krŭ phrâo đưm anŭn. Ta krŭ hơnai lĕ tơlơi hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn kâo dŏ pơñen abih bang bruă hơdră met wa khua mduôn ƀuôn sang ah, kơ tơlơi krŭ tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Anai ñu kâo ƀuh tơlơi pơhiăp anai lĕ ñu bình luận anŭn tơña ră ruai anŭn. Ñu kăp thâo kơnơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hăng tơlơi krŭ ñu ƀu mơ̆n hă. Tơlơi đaŏ lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi krŭ. Yua kơ tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tơlơi krŭ. Tơlơi đaŏ lĕ ñu nao hăng tơlơi ñu kơnang kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng ñu khŏm hrăm tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn pă ñu mă, tơlơi phiăn ñu ƀu hmâo kơnang pô dih, kơnang pô anai, ñu kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu thâo pơmưč. Tăp năng kơ siam gru, ta thâo siam gru, ơi Wia Mơthôm hăng siam gru. Đưm đă ơi yă, ơi yă plei pla hmâo djai đưm dih. Siam gru kơ rơman anŭn. Siam gru kơ rơman hăng siam gru kơ pika kal lĕ hlâo. Pơ lĕ ta lĕ ta kơmpŭ mơ̆ kơ ih ƀa mơñul. Pơtrŭn bruă đưm đă hlâo abih djai sang anŏ gơ̆. Siam gru ƀai, siam gru kơ rơman anai yơh. Anŭn yơh ta kơmpŭ kơ gơ̆. Pơ anai dơ̆ng lĕ ƀu lui ƀu kiăng yua ôh, siam gru kơ rơman yom djai mơnuih. Ƀing phrâo, ta anai đe ta yua siam gru anai. Tui kâo ƀuh anŭn tơ kơmơi pô met wa. Mơi ƀu djơ̆ ră ruai kơ tơlơi siam gru. Ơ dih ôh. Siam gru lĕ, ih ƀuh mơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam tơm pŏk siam gru. Siam gru lăm čar ñu hmâo mơ̆. Pơ siam gru sang hră ñu hmâo mơ̆. Siam gru kơ ană ƀuôn sang ñu hmâo mơ̆. Pơ tui ră anai tui kâo ƀuh lĕ Yuan pia khẩu hiệu đôč. Ñu iâu siam gru kah pôl ană čư̆. Siam gru ñu iâu kơ kiăo pơkal Wia Mơthôm ngă. Tui kâo hmư̆ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ ñu plih mơ̆ siam gru anŭn hmâo yua siam gru anŭn dơ̆ng tah. Yua siam gru pơkŏn dơ̆ng. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi ră ruai kơ mơnuih ta abih bang bruă mơi kiăng tơ ih pơñen hlâo abih bang anăm mơmưč, anăm ñik ñak, kơtang ta pô ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Met wa khua mduôn. Dah ta thâo yơh lĕ, ta yơh lĕ kơ, dah ta ƀu thâo ta krep ta kơsem lăng. Bruă ƀai djơ̆, bruă ƀai lĕ. Ta anăm lĕ ôh siam gru anai krŭ, siam gru anŭn hmâo krŭ ôh, siam gru arăng lui yơh. Pơ tơdah lui anŭn či lĕ ih rơbat. Hơpŏk siam gru mơ̆ anŭn tăm met wa kâo djai anai. Pơ ta kiăng lui hĭ tui lŏn anăn Wia Mơthôm gơ̆ anŭn yơh. Anăn ih ƀa mơñul gơ̆ hlâo. Ta kiăng sut hĭ anăn gơ̆ anŭn ƀu hmâo yap krŭ tah. Hiư̆m pă ta mĭn, kal mơ̆. Ta jing sa čô mơnuih mưč, mơnuih ƀai yơh, rơjap ană biă. Tơdah ană biă, ană čô, thâo hluh, tuh dua ta kơmpŭ yơh, met wa khua mduôn. Khă dah kơ djai mơ̆ samơ̆ bruă gơ̆ ngă tŭp anŭn yơh. Yua gơ̆ čong čĕ, čong glai hlâo dih. Ta ră anai kơnơ̆ng pơla. Pơgeh phŭn, pĕ boh đôč. Ăt ta dŏ ñik kơ mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi mĭn. Tơlơi anŭn mơ̆ kơmơi yơh lĕ, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi mơ̆ mơta lĕ anŭn mơi ƀu djơ̆ mưč. Pôl anai, mưč pôl dih abih bang ta sa đôč. Anŭn kơmơi ră ruai lĕ, đa lĕ kơ Wia Mơthôm, đa lĕ kơ Ma Tuôt, đa kơ lĕ Ma Čăm, đa kơ lĕ Y Duen, đa lĕ Y Mut. Hiư̆m pă ƀing ñu anŭn abih ñu anŭn hiư̆m pă hlơi ih lăng, ñu krŭ brơi kơ hlơi. Dah ñu pơdah, pơdah brơi kơ hlơi. Ƀuh yơh. Abih bang kâo ƀuh ană ƀuôn sang Đêga sel đôč yơh kâo ƀuh. Dah Wia Mơthôm gơ̆ ăt dŏ khăp ƀuôn sang ta mơ̆n. Đêga ta mơ̆n kơ kiăng ngă bruă. Pơ tơdah Ma Tuôt ăt yua ƀuôn sang ta mơ̆n. Anŭn yơh. Pơ tơdah Y Duen, ăt ƀôn sang ta mơ̆n. Samơ̆ tơlơi Yuan pia đấu tranh phương hướng kơ phara. Tơlơi pơkơdơ̆ng, kiăng tơlơi găl. Tơpul ta sač ia. Đa kơ sač pơngŏ, đa sač pơyŭ. Ƀôdah kơ thu kan anŭn, thu hĭ ia anŭn kan kơ ăt mă kan bĭt mơ̆ kơ. Yua tơlơi anŭn anai abih bang bruă tơlơi pơkơdơ̆ng, tơdah ih nao tơlơi blah ngă anŭn, tơdah ih nao hơbĭt hĭ lă ară lian, ară pơnah djai djai laih. Yua kơ arăng iâu chiến lược kơ tơlơi Đêga ta ră anai lĕ. Ñu nao chiến lược kơ bruă, mă bruă mơneč ta hmâo hơdră anŭn lĕ, đa đuaĭ lơngŏ, đuaĭ lơ̆n yŭ, abih bang bruă ta kiăng hlôm, kơ ană ƀôn sang sel lĕ yơh. Anŭn ta hơdip ră anai hiư̆m pă ta hơdip. Ta hơdip yơh mơ̆ ta sa ƀơ̆ng huă, ƀôdah ta sa pĕt đih đôč. Mơ̆ ôh tơlơi hơdip ră anai lĕ ta khŏm mơguah tlam, tơlơi pơmĭn kơ dlô ta kơ̆t. Mrô sa ih hơdip kơ̆t, sang anŏ ih hlâo, tơlơi wơ̆t čăt ih hlâo. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih Jrai ta lĕ. Tơm ƀơ̆ng huă ih hlâo. Kơjăp mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơm ƀơ̆ng huă ih kah, ih kơjăp yơh kơ ih pơtlao hơmĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih. Mă mă ih kơjăp ƀôn sang ih hiư̆m pă, ih thâo gum gôp. Mă gum gôp kơ ih nao hăng tơlơi pơbli, thâo djru. Anai lĕ kâo ƀuh lăng ruă ruê ană ƀôn sang ta lĕ, pơngă mbah lĕ kơđi čar mbah. Samơ̆ thâo pơmưč, đa lĕ hla kơ anai djơ̆, hla kơ anai ƀu djơ̆. Hla kơ lĕ ƀu djơ̆, hla kơ kơ tơlơi dưi ôh. Hla kơ tơlơi dưi lĕ tơbiă ană mơnuih. Arăng lăng gru đưm đă ră hlâo dih. Anăm lĕ ôh, krŭ anai ƀu djơ̆ ôh, krŭ đưm anai ƀu djơ̆ mơnuih, krŭ anai hmâo ƀu djơ̆ hmâo. Djơ̆ sel đôč yơh. Pô lăm ha čô đưm đă ră hlâo dih čăp ƀu djơ̆. Samơ̆ ih nao hơ ôn tu ih djai hơrbăn čô. Ƀơi ih ruah. Kiăng ta kơ ƀuh tơlơi blah ngă tui kâo kơ pô anŭn tơlơi blah ngă anŭn tăm ih kơ čang. Yua kơ ñu djai ƀiă đôč. Pơ ñu nao mơ̆ng tơlơi chiến lược mơ̆ng ñu iâu chiến tranh lạnh hiư̆m pă, Yuan djai ta lu pơmă. Djru hă djai, pơdjai ih mơ̆ng tơlơi ia drao anai. Pơdjai ih ñu nao krư̆ ih anai, pơdjai ih mơ̆ng triệt sản anai, pơdjai lu mơta ñu pơdjai. Lu pơmă, mơnam yap. Tŏ pơdjai ih anai 1000 čô, 2000 čô, ƀiă anŭn. Pơdjai hơwăt đôč anŭn, hăng phao kơtong. Lĕ anŭn anai Yuan ñu tơ ĕp mơneč ră anai mơ̆n, ñu kiăng kéo dài thời gian, ñu kiăng pơdjai lu, ñu ƀu kiăng ôh pơdjai hăng tơlơi phao kơtong, ƀiă ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ta thâo pơmĭn ră anai ih ƀuh, Yuan ñu ngă kơ ta. Djăp plơi, djăp să, djăp huyện. Yuan ha čô đôč, lăm ha čô Yuan ñu mŭt rơma čô Jrai ta. Hyu tơña, hyu đĭ sang, hyu lăng mơnuih, hyu yap. Tơdah điều tra ta mơsĕ mơ̆ Yuan điều tra ta, Jrai ta điều tra ta tah ta. Tơdah ñu lĕ hiư̆m pă, tơdah quốc tế tơña ñu, ƀing tơpul mă bruă tơña. Ñu lĕ mơi hmâo nao, mơi hmâo điều tra ñu. Pô anai tah ñu lĕ, tơdah Jrai ñu pô tah. Ƀu yơh. Hiư̆m ih kiăng ngă. Yua mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi mơi yit lĕ ră anai brơi ană ƀôn sang ta thâo mưn, thâo ƀuh, ră mă. Ta thâo kơ ta pô ră anai hiư̆m pă ta kiăng čih. Ta anăm mă bruă pơkơdơ̆ng. Huĭ dah tung pham ta pơkŏn. Tơlơi ta pơmưč tăng ta pô, sơrai tơ pô ƀai mưč pô anŭn sơdŏ tơlơi kơ ñu pô. Khă dah ñu lĕ krŭ kơ adih kơ anai tơ mơ̆n đa lĕ, ƀuh ñu ƀu thâo krŭ ôh lah. Đa lĕ ñu lah tơpul adih tơpul anai lah. Anŭn yơh mơi mưč kơ mơi kơ pơhiăp. Mơi lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang mơi mưč. Đa tơña kơ mơi pơ anai ih tơpul lĕ. Pơ tơdah ta lĕ ôh kơ tơpul mơčăm lah. Pơ tơdah mơčăm ñu djai hĭ tơpul lĕ dơ̆ng. Tơdah ôh tơpul yua mơ̆ thâo, mơ̆ thâo kơ djai lĕ tơpul lĕ dơ̆ng. Anŭn mơi ƀu thâo anŭn lĕ ôh jing. Tui kâo pô anŭn kâo lĕ kâo mơnuih kâo lĕ jing mơnuih tơpul ană ƀôn sang. Kâo lĕ ƀu djơ̆ quan khua adih, ƀudah quan khua anai, kâo lĕ jing sa čô mơnuih ană ƀôn sang. Yua ană ƀôn sang kơ mơi lĕ tui lĕ kơ abih bang. Pô ƀai djơ̆ mơi lĕ djơ̆, pô ƀai mơi djơ̆ mơi ƀu djơ̆. Rơnŭk anai tơlơi ih ngă tơpul kơ ană ih pơkah phung yơh met wa. Khŏm nao pơ ih sa. Mơi pô ƀai hiam klă pô anŭn mơi mơni. Pô ƀai ƀu pơdah ôh, pô ƀai ƀu djru pô anŭn lĕ mơi ƀu pơdah đĭ rup ñu mơnăn ñu ôh. Mơi ƀu thâo krăn kơ ñu ôh lĕ ñu či. Ñu mă bruă Đêga hă, ƀudah ñu mă bruă kơ Yuan, mơi ƀu thâo. Pô ƀai pơpư̆ đĭ, pô ƀai pơdah đĭ, iâu đĭ anăn kơ mơi. Pô anŭn mơi yap ñu ngă mă bruă ƀôn sang Đêga. Khă dah ñu nao pơ Mi dah rơtuh thŭn mơ̆n. 50 thŭn tơ mơ̆n. Ñu mơi tĕk yơh anăn Đêga ta. Hmâo rơkâo brơi ană plơi pla arăng tơjuă. Hiư̆m pă ih yap ñu mă bruă Đêga ta mơ̆n. Mơ̆. Ñu lĕ jing mă bruă kơ Yuan, mă bruă kơ Mi met wa. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ mơi ƀu djơ̆ pơkah phung, ƀudah mơi met anai. Ñu kơ wơ̆t ih ôh, abih bang bruă lĕ, mơi mơdah anai lĕ, tơlơi rơtlê, kiăng brơi ih thâo mưn, ƀuh klă. Ƀu djơ̆ mơi yua lu ayŏng adơi hiư̆m pă lĕ gih dŏng ƀuah ayŏng adơi plơi pla anai. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah ôh, mơi pơkơjăp abih bang bruă hơdră. Yuan ñu mă lŏn ala ta thâo laih. Yuan ñu mdjai ană čar kơmar ta ƀuh laih. Yuan ñu kiaŏ prai ană čư̆ čan ta đuaĭ čar tih đuaĭ čar anai ta ƀuh laih. Hăng hiư̆m pă ta kơ̆t ta kiăng ngă bruă anai. Ră iâu mthưr yơh, iâu mthưr miêt, iâu mthưr wa, kiăng gum gôp, kiăng nao mdah bĕ tơlơi soh Yuan. Kiăng nao ur bĕ, pơkă ană čar kơmar ta čŏk hia, anŭn ta čang ră anai mơ̆n ta. Ƀu djơ̆ dŏ kiăng ta dŏ pĭt ôh. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah khăp ih mông anai hlâo mơčih mông mĭt wa khŏm dŏ ƀôn sang anih ta jĕ. Rơkâo tơ ih abih bang bruă ih pơmĭn hlâo, tơdah ƀing tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ mơi ƀuah kơ abih bang ôh, mơi ƀuah pô hlơi mă bruă kăm thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Đa lĕ hla kơ anai, đa hla kơ adih. Hla kơ ƀu yôm ôh yơh ƀôn sang. Tơdah ih hmâo hla kơ hơpuăn, hơpô tơ mơ̆. Pơ bruă ih ƀu hmâo gum gôp kơ tŭ yua hla kơ ih. Hla kơ ană mơnuih ngă mĭt wa. Tơ ih ƀu hăm ñuăl ih ƀuh laih. Hơpuh sang kơ djai. Laih dơ̆ng hơpuh sang wơ̆t mơ̆ng anŭn ơi yă kâo anai. Phung djuai kâo anai djai. Ñu djai yua hơget hmâo, yua kiăng hmâo lŏn čar, sem gru ta pô, sem gru kơ rơman hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Pơ anai dơ̆ng ta lĕ kiăng lui hĭ, ƀing ñu anai ƀu kiăng ta mơ̆ng hmâo krŭ tơlơi ƀai đưm dơ̆ng ta, ta krŭ tơlơi đaŏ, ta krŭ hăng nhân quyền. Hiư̆m pă nhân quyền, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Hlơi thâo nhân quyền, hlơi thâo tơlơi đaŏ lĕ ƀing ih. Hmâo mơnit mông ƀing ih pơblang bình luận kơ mơi, lĕ mơ̆ng hmâo mơnit mông mơi lĕ lĕ. Anŭn mĭt wa. Ƀu hmâo mơ̆n ôh mĭt wa ih ƀôn sang.